Hai chakrok bukrok ang naro maga hanyo hai koktang ketal tu bujak tongo teni ne koktang ketal ni mumung hangkai sekal aba sekal jegma do gobang masi ni borong bisingo tabu sekal matai hinglai tongo ablan ti nang kaisa sekal ni koktang senya kha phaje khana nyali na ke koktang ketal ni mumung sekal jegma ni kerang kothma osai uja no sama khana ma buri bo tongo sela bo tongo sekal gereng rengya hinnugo temaba sela temaba beri noksi paikhaino ripu phurungoi selani sekalno taibo korapu romkha hinkaibo taiya karyapu sekal montoro nangai nyojoro seksairi khata bising jontoro bonono hino bini mung sekal bini logiwo taibo tongo pal borok kahamno silsa usawo hini salaima bunyo khnawo bosokbo tatal bosokbo kubui sathini seksai rijak hintamui osai ojaro taibo saimano borok siri nai sekal jegmano mangsobo sesa suat bo teksa nokusuk naisa burasa masa bini bumungno hinumung sekal jengma hai gerenya tatal bujak tongphano tobu gosia mosok korong bai yor khai tong maya gosimari wo bumung masawo osai ujaro montro khawo gothanggnyo hakar phobjakma noda nokbakha noro koktuma amo busakai sekal loksenggo sal gothang töyma romjago abono hino bini mung sekal jegmano jotoni soykal maya bo koroi doya bo koroi sekal jengma hai korenya boroi tongma samangno bunyo kolobo warak khai bo kabo tongma samangno bunyo kolobo mobo munuyo bo kabo sengsar genanggoi sekal kopulung tungphla lajak mang dupung kogwan joi bakhai hinomung daini obo olokhi boso bosoni joto parano ma tongo sekal masaya hinkai bari wo akal tabuk phana se sini bisingo sekal motai hinlaima nugo tobo tongo koroi bo ngya thigna naikhai nukjakya tongya poila 1 number sekal no sekang lachiya jegma paimasi mokhang basi basawo mangsi asta bonono sekang ria hinkaita sekal raja khai baling bai biro waksa gothang bai kholawo sawo garing bo kusuk mantiya haisuk abo kisada kom khasuk busu bonono hino bini mung sekal boros hepmano abo mang hal hambai tinini sekal jengman koktang orang baikha takrok bukrok bye norong nai tong din nasing tong nang to bui phai tongo norong na bagai tai ketal koktang